halakan ini kan Belaino wanama singcha ta kirma singcha raja khor agulini uttor gate eba north gate lahat parong sini khoroksa bukhukjuk eba tripura juk umorongka 40 year kasakasi bini umor hine koktomani bisingte saimaka siniya nuingya malkung phayoi thutai kalangmani koktomani bisingte saimaka bukhukjuk lahat parong sini thutai jakno paithoga phai service phai jibi shakti hamnago tilango hine koktoma paithoga police phai tabuk chaitugui tongo CCTV camera gotabuk naikoli tongo sawo pathutai kalangka bukhukjung no hine koktoma ani bisingte saimaka tai bukhukjuk jibi shak hamnago eba tilangmani yagulo tabuk usungsara yakare thangkana thainya tau phano koktomani bisingte srai ke saimeya ko tabuk police eba naimathang rok tabuk sawo pathutai kalangka tabuk nai tongo eba saitui tongo eba je thutai kalangnai bono rumnani bagoi tabok police eba naimathang rok tabok kahamke samung khai tongo saitui tongo samung hamya khaine eba thutai kalangnai na rumna bagoi police rok tabok eba naimathang rok tabok saitui tongo srai keno koktoman bisingte saimaka halakan ini kan borok nahar feri kelang dia di seberang Maya oh makanya Uma sih borok sudah Uma karir kita hai